Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boináin ókkol? Acá gorí gom asó. Añí Cayon Cá. Añí eggúa Rohingya bái hísafe aijja eggúa tuáñrálla tutorial video loiyóre házir óiyi. Zedún báinde WhatsApp ore use gorór, tuáñrálla ekkán noya feature or babote tuáñráre cíkaibálla kucíc goríyum. Ze añára WhatsApp estemal gorír, kalar hala de dóla gorí fariyum, ziyánor zoriya nizor sogólla bála óibo de héndilla eggúa noya feature update óiye, yíanoré añí tuáñráre cíkaibar kucíc goríyum. Aiyó, añára video wa WhatsApp or babote sai añára ibá keéngorí goríyum. WhatsApp or mazé zaiyum. Hás gorí, WhatsApp or mazé keéngorí finger laga de, ibá nozano de báiyain zodi tákile, nisottú video ibá asé, tuáñra zaiyóre saigói faribá. Tóile añára ibá yiánttu bosamát diyóre engori kúliyum. Engori kúli baade añára ehón WhatsApp ore ehón light or mazé use gorír, keéngorí añára dark or mazé use goríyum, yián báindore daháiyum. Foila cúrur mazé yián mazé añára zaiyum. Yián mazé zaiyóre settings or mazé zaiyum. Settings or mazé zaiyóre yián mazé ekkán sabi asé de, sabi nisottú ekkán chat ói leká asé de, yián mazé añára engori sibiyum. Yián mazé sibiyóre ottú yián mazé theme ói leká asé de, yián mazé engori click goríba. Yián mazé click goríyóre light edde dark asé de dekónne tuáñra. Ehón añára light or mazé estemal gorídde. Te ehón zodi añára zodi dark or mazé estemal gorídde óile, yiánttu OK didde óile, tóile añára endilla goríyóre halar mazé use gorí fariyum. Hala ibá mazé estemal gorídde óile bicí kessú sogólla faida óibo, ziyánor zoriya sogór mazé light noforibó. Yíanolla jinís ibáre báinde tuáñra fosón lagilé, cúndor lagilé, tuáñra jinís ibáre estemal goríba buli acá gorír. Tóile ibáre arekbar zodi bon gorí féla forer héen hoilé óde óde híyan mazé engori zaiyóre, eçé engori sibi, light or mazé gorí OK dilé óde óde gorí faribá. Buzí faijjó niya? Toi honó báindottú zodi dark or mazé estemal goittó mone hoór, nizor sogóre zodi bicí nohoór fán gorí rakító mone hoór héen hoilé OK diyóre dark or mazé rakíba buli acá gorír. Toi acá gorír, báinde noya eggúa update feature or babote tuáñra zani. Acá gorír báiyain tuáñra video saiyó. Acá gorír de tuáñra zani faijjó. Nize zanilé areggúa báindor hañsé share goríba, táke jinís yiánottú añárár hár eggúa Rohingya báinde faida hásil gorí fare fán hár eggúa báindor hañsé share goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah.